neu heigio i Nepal. Cael 5 tatŵ yn Kathmandu yn brofiad ysbrydol. Hon yw'r flwyddyn ni ddilyn ein breuddwydion ni. Neu goncro mynydd Everest gyda mhlant ar y sgwydau. O'n i'n meddwl ti efo hernia. Nhw fydd yn cario ti. Y flwyddyn hon a'i scuba diveio yn Antarctica. A dod nôl o'r siop heb brynu bwyd na sydd ar y list siopa. Hon yw'r flwyddyn ni ddilyn ein breuddwydion ni. Fel tyfu ffacbys, dysgu gwaith ag ennill can Gymru. Gyd i gofio ennill rhywbeth fi'n caru hi. Go girl! Mae blwyddyn arall wedi mynd, dilidiau am beth ffrind. Chuck mas ar bobl really ma' nhw'n mynd i'r friendship bin. Hon yw'r flwyddyn ni ddilyn ein breuddwydion ni. Gwneud mwy o gigs a cwito'r sigs a roi deposit lawr ar ni. Ym le, Mountain Ash. Oft i'r flwyddyn gwe